Góður Álsar, þá erum við komin aftur og við ætlum að halda áfram í kafla 4, við ætlum að fara yfir í 4.10 og fara að skoða ákóðara, eða encoders og nokkru punktar. Encoderar eða ákóðarar eru andhverfa ákóðara. Þeir sem sagt snúa við öllu sem decoder hefur gert, eða getur gert, og hann hefur einhverja 2 í veldinu n innganga og einungis n útganga. Þannig að þetta er algjörlega andhverfan af því sem afkóðari er. Skematískt myndi þetta líta einhvern veginn svona út. Við erum með einhverja innganga og einhverja útganga. Og ef við myndum slá í upp sannleikstöflu yfir hvernig þetta virkar, sjáum að sannleikstöflan fyrir þetta er frekar auðveld og ef við tökum sem dæmi að við hérna fáum inn á encoderinn okkar, þá fáum við 1, 0, 0, 0, að þá myndum við bara fá 0, 0 út af útgangnum og tekið annað, við myndum fá 1 hérna inn á D3. Já, þetta átt að vera T hérna, allt. Það skipt svo mikið öllu, fáum 1 hérna, 0, 0, 0, að þá myndum við fá 1 og 0 hérna út. Þannig að þetta er bara nákvæmlega sama og afkóðari gerir. Hann virkar bara nákvæmlega öfugt. En mér langar að benda á eitt, að hvað gerist ef að við fáum 0, 0, 1 hérna og svo einhverjum ástæðum, hvort þess er fyrir villu eða einhverjum öðrum ástæðum, að það komi 1 hérna. Hvað gerist þá? Þetta hérna er ekki definað hjá okkur í rauninni. Þannig að fyrir þessi hér fáum við upp stöðuna, fáum við þessa hérna stöðu og fáum þá 1, 0, eða fáum við þessa hérna stöðu og fáum þá 1, 1. Þannig að hérna erum við með smá vandamál. En þetta er oftast leyst og oftast leyst með því að nota bara það sem kallast priority encoder eða forgangsákóðari. Og hérna skulum við aðeins skoða hvað við erum búin að gera hér. Hér erum við búin að breyta sannleikstöflunni örlítið og við erum komið nýja breytu hér. Þetta er yfirleitt venjan á þegar við erum með priority encoder, að við höfum VAF sem stendur bara fyrir valid og hérna sjáum við líka að við getum fengið stöðuna upp 0, 0, 0 þegar það er bara ekkert á innbytunum og þá fáum við bara að valid er 0 eða það er ekkert valid sem kemur út úr útgangunum í rauninni. Þannig þá er bara eins og það sé ekki virkur, það er ekkert inn á inngangunum, það liggur ekkert inn á inngangunum. En við skulum sjá núna að ef við fáum upp 1 hér á D1 sem átt að vera, hérna erum við með T1 og hérna erum við með D1, en þetta er einu og sama breytan, svo sem breytin hérna T, að ef við fáum 1 hérna inn á og restin 0, og þá fáum við einfallega bara 0, 0. Skoðum hvað við gerum næst, svo fáum við 1 hér, inn á hennan eingang hér, og hérna komið x hér, þannig að það skiptir ekki máli hvað í rauninni þessi breyta hérna er, hvort að hún sé 1 eða 0 hér. Þannig að hérna erum við búin að segja okkur er alveg sama hvað breytan á D1 er. Svo lengi sem að þessi hér er 1 og hinn eru 0, að þá vil ég fá stöðuna 0, 1. Og við getum haldið áfram niður stigann og látum svo fáum við 1 hér, þessi hérna verður þá 1 og þá getum við sagt okkur er alveg sama hvað kemur inn á svo 2 hér. Þó að þessi sé 1 og þessi sé 1 eða þessi 0 og þessi 0 skiptir einhver máli, að við viljum fá 1, 0 hér og þennan. Og svo kolli og kolli. Þannig að þessi hefur forgang yfir þennan, þessi hefur forgang yfir þennan og svo framvegis, og þessi hérna hefur forgang yfir alla. Þannig að hérna erum við búin að setja upp forgangslista fyrir þessar breytur hér
og hvað á að gera í rauninni samvægt í. Og eina sem bættist hér við er þessi hérna litli vaff eða valid biti, og hann segir bara að hann lætur okkur vita hvort það sé eitthvað valid á inngangnum, er eitthvað á inngangnum eða ekki. Ef það er ekkert á inngangnum þá fáum við bara 0, og ef það er eitthvað á inngangnum þá fáum við 1, sama svo sem hvað það er. Við getum auðvitað hanna þessa rásu upp eða tekna þessa rásu upp út frá því sem við höfum hérna í sannleikstöflunni. Svona, þá erum við með K-kortin, og við skulum rifja örsnögt upp að ef við tökum til dæmis þessa breytu hér, og ef við segjum að þetta hérna sé A, þess að við ætlum að fara að draga þessar hérna jöfnur út úr sannleikstöflunni, að þegar við erum með svona x, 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 1, að þá getur þetta í rauninni verið, þessi x hérna taka hvaða gildi sem er, þannig að við erum með 0, 0, 1, við erum líka með 0, 0, 1, 1, við erum líka með 0, 1, 0, 1 og svo kolli. Við erum með öll möguleg gildi sem þetta x getur tekið fyrir. Þannig að ég ætla að fylla þessa töflu bara út, svona, og við getum þá byrjað að dreigja út úr þessu til dæmis hér, og svo erum við með hér, og út úr hinni er, það er ekki best að taka þessa 4 hér, nei 8 hérna afsakið, og svo þessa 4 hérna, já. Þannig að við fáum, að hérna erum við með T4 pluss T3, og svo er hérna, þetta er B, og þá erum við með T2 og ekki T3 pluss þessir hér T4. Og þá erum við komið í eflenda, við erum með nótalega tekna þetta upp sem við skulum gera og pröfa í Multisim. Þá erum við komin í Multisim, og hérna eru þá inngangarnir á kóðaranum og útgangar hérna. Og við sjáum það að ef við kíkjum á töfluna hérna, að þegar við erum með stöðuna 0, 0, 0, 0, að þá á í rauninni ekkert að gerast, og þessi valid biti hér að hann á að vera bara 0. Ef við fáum T1, þá eigum við að fá stöðuna 0, 0 sem við fáum upp, og svo á þessi valid biti hér að láta okkur vita hvort við fáum í rauninni valid útkomi eða ekki. Ef við förum yfir í svo hérna T2, þá áttum við að fá 0, 1 sem við fáum 0, 1, T3, 1, 0, svo T4, 1, 0. Svo getum við pröfa að sjá hvað gerist ef við fáum T3, en svo kemur í rauninni T4. Þannig að við sjáum það að hann fær forgang yfir. Ef við fáum 1 og T4, en svo kemur allt í einu 1 þennan hér, að það skiptir ekki máli, T4 er í forgangi, þannig að hann á sitt hér.